Maligayang araw ng Sabado, umuli, at buon pomeriggio e buon sabato per i nostri cari amici, ospiti italiani. Okay, this afternoon we would like to welcome you. The Rome Filipino SDA Church would like to welcome you on our concert. This is a tribute to God. Who among us here have experienced the love of God in our lives? I guess no one. No one did not experience the love of God in their lives. So I would just like to remind everyone that this concert is inspired by God's love to each and every one of us. Pag minsan po, sometimes in our lives, we feel the blessings and the presence of God, but then we tend to forget His presence in our lives. Tama, Troy? Vero, questo momento dei nostri amici vogliamo dedicare questo momento di canto e di lode per ringraziare Dio e dare lode a Lui nella nostra vita attraverso i nostri canti. And as we listen to the songs this afternoon, mga kapatid, gusto kong magbalik tanaw tayo. I want us to all remember and go down to the memory lane of our lives. Alalahanin natin yung mga pagpapala ng Panginoon sa atin. At pasalamatan natin ang Panginoon sa Kanyang paggabay sa atin. Allora, attraverso questi canti torneremo nel nostro ricordo, nella nostra memoria del passato, come Dio ha camminato con noi attraverso nella nostra fede in questi anni. Okay, so let us now welcome our performers, Ms. Jaramel Perucho and Mr. Joven Tolentino. And let's sit back and